Wong kok ngene kok dibadeng-badengke saeng-saengke ya mesti kalah. Tak oya-oya koyo ora mampu lalatiah aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti yang indah mana. Inyo sakit hati. Yo, sapa nu kupon yang coki geser-geser ke buku. Yang sila kita goyang kupon biangan tua. Mana kupon kita goyang kuponnya dari tadi nak goyang kuponnya. Hei, pamalai. Pariaman tak dengan langang, petangkuin mangko nyorami dengan nota nanga sanang motompang menengan kaladang balasan sudah kaleng digoyang dikaruak ke dalam sarang hati tiba bilang kuang mitang malah surang dikaruak batu kasarang sansairen malang payo kumbuan kotonan nampe sebandalan keratu sangka 70 ampe baru keluar 70 ampe tolong dijaga nan cokilah kamu ko coki kamu ko aluk adonan punyo disambui batunya ambo sansaren malang deng karambi satan dan labe babinya tangga kuali babasan kami sakete siarep kape babini digo ampe dia dare hey digo ampe tolong dilihat digo 2 ampe alun ado punyo sampai batu ambo salawe Palembang bilang si etali kecek Japang si 25 ini anggota bilang si 25 adonan nandang bayalo hei 25 adonan mandang 25 tolong digoyang 25 ala adonan punyo 25 masuk badurong 25 kita akurkan pulau 25 salah Pariaman Argares teh talangang Pariaman talalangang baan talalangang tadangalangang Pariaman talalangang apa caiyo deh gua cela gigi cikuinya Pariaman talangang baan tadangalangang lihat sampai luwe kuna ada di Pariaman tadangalangang ampie tadangalangang lah sah mari kupone nasa sabana aja mas jual